къахьоьгуш нах бу, масала, шайгахь долчу Ӏилманца и нахана дӀакхачо, дуьйцуш а. Делахь а, кхин цхьа лазам хӀун бу? И дуьйцуш дерг, и дӀакхачош дерг хила дезаш ду хӀокху лелаш долу хьола юкъахь, дӀадоьдуш долу хьола юкъахь, ша вехаш йолчу меттехь, заманахь хьаьжжина, цигахь лазаме дерг цу тӀехь хила дезаш ду иза. А иза чӀогӀа боккха лазам бу вайн. Дац и цу тӀехь. Сан шайх Мухьаммад Хьасан цхьа керла гӀуллакх нисделла дуьнен чохь я шен махкахь, цхьа миччахьа цхьа хӀума нисделла, цунах дерг билгалдаккха ша волалуш, цунах дерг билгалдаккха рузбанехь ша хьехам беш. Дукхахьолахь рузбанехь нислора иза, я вуьшта кхечахьа шен нислуш хенахь а, цо долош даиманна олуш юха-юха карладохуш дешнаш дара. Хила йиш яц Ӏелам нах я Делан дине кхойкхуш болу нах, уьш цхьана агӀорий, кхидӀа дисина долу уммат я къам, шайн ампалшций, шайн хьолашций, шайн халонашций, шайн баланашций кхечу агӀора а долуш. Иштта хила йиш яц иза, иштта хила дезаш дац иза. Мелхо а, хӀара Ӏелам нах, хӀара Делан дин нахана дӀакхачош берш, хӀорш а хӀокху шаьш бехаш болу нахаца, уггар хьалха шен умматаца, цул тӀаьхьа шен къомаца, ша вехаш волчу меттигаца, цаьрга хьаьжжина, цигахь долчу хьоле хьаьжжина, царна юкъахь йолчу ампале хьаьжжина, церан баланаш, сингаттамашка хьаьжжина, цигахь цу хьолах, цу хьолашах дерг билгалдоккхуш, дуьйцуш, Делан динехь хӀокху долчу лазарна цхьа дарба лохуш, нахана юкъахь лелаш долчу хьолан цхьа некъ каро гӀоьрташ, иштта я адамийн хьолаца хӀоьттина хила дезаш ду хӀокхеран беш болу болх олий. Цундела тахана иштта керла хилла доьжна хӀара гӀуллакх ду, цунах дуьйцур вай олий. Даимана иштта шен къамел долош юьхьиг йора цо. Иза дукхахчу хьолехь доцуш дерг ду тахана вайн юкъахь. Дукхахчу хьолехь доцуш дерг ду. Цхьацца хьехаме дика ду, муьлхха а хьехаме, пайде, хаза, суннат, кхидерг, хӀума нахана довзуьйтуш, цу тӀехь къахьегчаш оьшуш ду, дика а ду, пайде а ду. Делахь а, цул а кхин иттуза пайде дерг ду. Цул а кхин иттуза пайде дерг, я цул а кхин иттуза чӀогӀа оьшуш дерг и хӀун ду, хӀинца хӀокху дӀадоьдуш долчу хьолах лаьцна ду и дийца дезаш дерг. ХӀинца хӀокху дӀадоьдуш долчу хьолах лаьцна, кхунна кху тӀехь бу и бан безаш болу болх. ДогӀу цхьа суннат дерг, я догара цхьа кхидерг, дехьа-сехьара хӀуманаш, кегой цхьа хьехаманний, хазий, цхьа ойла йойтуший бохуш долу цхьа дешнаш дала дарий, я цхьа хаза къамел дарий, уьш юха паргӀатехь, тӀаьхьа дийр ду уьш. А хӀинца тӀехӀоьттина хьолаца, лазар, хӀун лазам бу нахана юкъахь, хӀун лазар ду даьржина, хӀун питана ду гӀаьттина, хӀун ду нахана юкъахь ампале лелаш дерг, цунах лаьцна хилар хьан деш долу дарс, деш долу рузба, деш долу вовшахкхетар, иштта кхидӀа дерриге а. Иштта хила дезаш ду иза. Ткъа тахана баккхий лазамаш бу, даккхий питанаш ду, вежараллаш декъадаларш, дийца а ца оьшу вайн массарна девзаш долу хьал ду лаьтташ, вай къомех дерг вай дийцича. КхидӀа ара ца дуьйлу вай, вай къоман юкъахь доллург. Вай къоман юкъахь доллург боккха бала бу. ХӀокху балан хӀун дарба оьшу техьа? Кху юкъахь долу питана, хӀара цакхетамаш, хӀара бес-бесара хьежамаш, бакъо, харцо, хьере хилла адам, муьлхачу хӀумано хӀара гӀуллакх меттадалор дара техьа аьлла, цу хьокъехь дерг дуьйцуш, цхьацца хӀума хьалоцуш, цу хьокъехь болу лазам, цу хьокъехь дарба лохуш, и билгал доккхуш верг кӀезиг ву, мелхо ма-дарра аьлча, и доккхуш верг даккха а ам ца вуьту. И доккхучуьнга а хьехарш ду-кх Ӏад Ӏе бохуш, ма дийца бохуш. Ва хӀунда? ДогӀу нах къаьхка, нах ца кхета. Ва нах къахкар бохуш хӀара харцо, хӀара боьхалла, хӀара дерриге гӀуллакх иштта дӀалелийта дита дезаш ду и дерриге. Цхьа нах ца кхетар бохуш. Ахь бакъдерг дийцича ца кхеташ верг, и витахь ача ца кхеттачохь. Кхин цкъа а ма кхетийла хьо ала, витахь иза, хӀун дийр ду ахь цуьнан? Я Дала кхетавойла хьо ала, дехьа доӀа, ма кхетийла хьо, доӀа ала шуна ца бохура вай. Цхьаъ ца кхетар аьлла, бакъо билгал ца йоккхуш, Ӏа дезаш ду, тӀаккха дика ду. Билгал ца йоккхуш, Ӏа дезаш дац, и билгал йоккхуш ю, делахь хӀинца ма яккха. ХӀинца и йоккхуш яцахь, юха маца йоккхуш ю иза? Нахана шайна билгал яьлла нах кхетта бевлчий, тӀаккха хӀун дан йоккхуш ю иза? ТӀаккха хӀун дан оьшуш ду иза? ТӀаккха хьаьнга оьшуш ду иза? Нахана девзина даьлча, эша ма ца оьшу ахь хӀума билгал даккха тӀаккха? И уггар лазаме долчу хенахь, и уггар цакхетаме долчу хенахь дац иза нахана? Уьш цецбовлахь, уьш Ӏадабахь, уьш хьерабовлахь, и нахана билгал даккха дезаш, царна къаьхьа далахь, и мерза далахь иза. Довзийта дезаш иза. Нийса дерг хӀара ду шуна. КхидӀа тӀелоцийлаш, ма лоцийлаш, и шу гӀуллакх ду шуна аьлла. И доцуш дерг ду-кх вайн юкъахь. вуьшта хьалаьцча, и бакъо нахана дӀакхачош, Делан дин дуьйцуш, и гӀуллакх лелош берш бу чӀогӀа кӀезиг. Вай бакъ боцуш дац иза, и болчарна юкъахь и лелош берш кӀезиг бу. А и лелочарна юкъахь гуттар а кӀезиг бу и долу хьолаца дӀабоьлхуш берш. Долу хьолаца дӀабоьлхуш берш. Лоцу хьанна тӀехь бисна а боцуш, хьал хӀокхахь, вуьш долу дехьа а боцуш. ХӀокху хьолан юкъахь. ХӀокху хьолехь билгалдаккха дезарг билгалдоккхуш, довзийта дезарг довза а довзуьйтуш, дӀабоьлхуш берш, уьш чӀогӀа кӀезиг карабо хьуна. ТӀаккха ца кхета хьо, хӀунда бу вайна юкъахь дуккха ца кхетамаш, питанаш, декъадаларш, тобанаш, и дӀа дерриге? ХӀунда ду ца кхета хьо тӀаккха? Кхин бахьана дац-кх. И бакъонан дайша шайн меттиг дӀа а лаьцна, цу бакъонна тӀехь къахьоьгуш ца хилча, шен хьега дезаш долу, хьега ма-деззара кепехь хьоьгуш ца хилча, хӀара агӀо тӀаьхьа йисича, хӀара тӀаьхьа мел юьсу а, кхуьнан тӀаьхьа йисар хан-зама еха мел ло а, догахь хаа до хьуна питанаш совдуьйш ду, ца кхетамаш совбуьйш бу, тобанаш совъюьйш ю, мостагӀаллаш, гамонаш, вежаралла декъадаларш, и дерриге совдолуш ду. Ткъа хӀара бакъо дӀайолалорий, боккха шен ницкъаца, боккха шен гуламаца арайолорий хӀара бакъо, тӀаккха и харцоне едда деза хьуна цу махкара. Царна лаахь а, ца лаахь а, едда деза хьуна цу харцонна цу махкара. Цуьнан кхин некъ ца хуьлу хьуна цигахь. Цундела вай лазам, берриге лазам, и бакъонан дай шайн бакъо дӀакхачош ца хиларх бу-кх. Бакъонан дай цу шайн бакъонна тӀе дӀахӀиттина, цу бакъонна гӀоьнчий ца хилар ду-кх. И бакъонна сагатдеш берш а, цу бакъонан дайша билгалйоккхуш йолу бакъо и нахана дӀаяржош къахьоьгуш ца хилар я гӀийла хилар ду-кх. Ма-дарра аьлча, цуьнан берриге шен чулацамаца болу бехк вай бу-кх, кхин цхьанне а бац. Вайх доьзна ду-кх и дерриге а. Харцо яржа хӀунда яьржина, хӀунда ду хӀара питанаш, тобанаш, хӀунда ду хӀара дерриге а, вайх доьзна ду-кх. А дӀа хӀун дича дер дара и дерриге, дӀа хӀун дича нислур дара иза? Вайх доьзна ду-кх иза. Кхин цхьа а до арара вайн гӀазкхи вац цу юкъахь оьшуш, я америкахой бац, я туркой бац, я Ӏарбой бац. Вайх доьзна ду-кх и дерриге. Вай ваьшшах доьзна ду-кх иза. Иштта латта а тахана дийне даьлла, хӀунда лаьтташ ду, вайх доьзна. ДӀа маца дер дара техьа иза? Тодала йиш юй те цу гӀуллакхана, дукха чӀогӀа ю-кх. А маца хила йиш ярах те иза? Вайх доьзна ду-кх иза. Вай болх чехкабалар, совбаларе терра, и харцо эшар чехкадер ду хьуна. Вай болх гӀийла бахаре терра, и бакъо гӀийлонехь лаьттар ю хьуна, харцоно айбина лаьтта шен байракх йолуш. И дуккха хӀума дац вайгахь лаьтташ долу хьал. Долуш долу хьал. Цундела и бакъо къайла а ца кхоьхьуш, билгал йоккхуш, дӀакхачош, нахана йовзуьйтуш къахьоьгурш алсам безара вайна.